Karai Kasang gaw shi a dinghpring ai hkra lata hte anhte hpe jum da let, anhte hpe woi dun sa nga ai, anhte hpe e shaning ningnan ngu de woi lakawn sa wa nga ai ahkying ten ni hta, anhte ni n nap hpre di kau ga. Yawng hkra hte ngwipyaw ai, chyeju hpring ai shaning nnan rai u ga. Ya, kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na matu, lata san dan da ai Chyum laika gaw, Esaia daw kaba 41, daw kaji 10 hta mahta nna me e, Karai Kasang anhte a lata hpe jum da ai, ngu ai ga baw npu hta e, anhte ni n-gun atsam jawm la ga. Esaia daw kaba 41 daw kaji 10 hta e tsun tawn da lam gaw, Hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna, karum na de ai. Kaja wa nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Ndai Chyum daw hta e, anhte ni bai myit dat yu shaloi, myihtoi Esaia laika daw kaba 41 daw kaji 10 hta e, Karai Kasang a man de sit shang na matu, hkum hkrit et, myihtoi Esaia hpe e, Karai Kasang gaw tsun shangun da nga re ai. Anhte hta e hkum hkrit et ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hte e, Israela amyu masha ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe bai shingdaw dat nna, bai myit mang shachyaw yu shaloi gaw, anhte gaw e, Karai Kasang a kashu kasha ni wa, Karai Kasang a man de sit shang na matu, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, Karai Kasang hpe hkrit ai, hpa majaw, shut hpyit ai mara ni, yubak mara ni a majaw, Karai Kasang hte bai shang na matu, bai sit shang na matu hkrit ai rai nga ai. Ndai gaw e, ndai lam hpe yu dat ai shaloi ga shadawn, anhte kun dinghku dum nta hta e, anhte ni kanu kawa ni hpe e, lama ma kanu kawa ni n chye na, lama ma galaw shut na, bai wa ai shaloi, nta de wa hkrit ai zawn, anu awa ni n chye hkra, kanu kawa ni n chye hkra, kaba ni n chye hkra, gangwi sha lagyim wa zawn, dai dan re masa hpe e Karai Kasang gaw chye ai. Shi hpan da ai kashu kasha ni, shi a masha ni, Karai Kasang a man hte e sit shang na matu, ndai yubak mara a majaw, shut hpyit lam dam ai a majaw, Karai Kasang a man de bai sit shang na matu hkrit tsang taw majaw, Karai Kasang gaw myihtoi Esaia hpe tsun shangun ai, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang et, ngai na Karai Kasang rai nga ai. Lam magup hta Karai Kasang hte rau rai na, Karai Kasang gaw anhte hpe e masa lam amyu myu kaw na shalawt la ai Karai Kasang re ngu hpe kalang bai dum shai shangun ai. Dai majaw, ngai nang hte rau rai nga ai, hkum tsang et, anhte byin hkrum hkra wa lam ni mahkra hta e, anhte langai hkrai a sak hkrung hkawm sa lam hpe bai myit yu ga. Lai wa sai, ahkying aten ni hta e, anhte ni dai ni na ahkying ten du hkra, asak hkrung hkawm sa ahkying ten ni hta, anhte ni shaning ngu mung, laning hte laning galai hkrai galai, galai hkrai galai, anhte a myit masin gaw galai shai ai ni nga ai zawn, rawt jat ai ni nga ai zawn, galu kaba wa ai ni nga ai zawn, kunghpan wa ai ni nga ai zawn, mi na shara kaw sha naw nga taw nga ni mung naw nga taw nga. Dai majaw ndai gaw e, Karai Kasang hpan tawn da ai ahkying ten ni hta e, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a yaw shada lam hta e, ngai hpan tawn da ai hku sha nga mu, n nga da. Karai Kasang gaw ndai masa, ndai madang kaw sha nga taw na matu, Karai Kasang n ra sharawng ai. Karai Kasang gaw rawt jat galu kaba wa na hpe Karai Kasang ra sharawng ai Karai Kasang re ai. Dai majaw, ndai rawt jat galu kaba wa na matu shakut shaja ai ahkying ten hta e, anhte hpe e challenge galaw ai, anhte hpe e hking shaga ai lam ni gaw amyu myu re ai. Langai hte langai hkrum katup ai lam n bung kat ai. Langai hte langai hkrum katup ai lam n bung kat ai. Mung masa, sut masa, hpaji masa lam hta e shakut shaja ai ahkying ten hta e tengman ai lam hpe ra nna shakut ai ahkying ten hta n tara ai hte e, n tengman ai lam ni hte e hkrum katup wa ai lam ni law law anhte hta byin hkrum hkra ai. Anhte yawng hkra gaw tengman ai, tara rap ra ai, dinghpring ai, mai kaja ai lam hpe sha anhte ni ra sharawng ai re ai. Rai tim, dai ni shinggyim masha ni Karai Kasang a man de sit shang ai ahkying ten ni hta, anhte a myit ra nau garu ai majaw, anhte a myit ra maga nau ning shawng ai majaw, Karai Kasang mahtang anhte a shaga ai nsen hpe n na mat sam ai, ngu nna bai myit na zawn rai wa sai. Karai Kasang gaw grai zim taw zawn nga, byin taw nga ai. Anhte mahtang Karai Kasang a man de sit shang ai ahkying ten ni hta, Karai Kasang a myit ra ai lam hta e anhte ni shai taw nga ai kun ngu hpe anhte ni gaw, dai ni bai myit sawn sumru yu ga. Dai ning 2023 ngu ai hte e, lahkam sa wa ahkying ten hta anhte ni gaw bai myit yu ga. Ya ndai gaw e, myihtoi Esaia daw kaba 41 daw kaji 10 hta e, ngai na Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, she nga tawn da. Karai Kasang gaw ngai hpe n-gun shaja nna me karum na nga tsun tawn da nga ai me, rai tim, kalang lang gaw Karai Kasang galaw ai magam bungli ni wa, Karai Kasang gaw anhte a hkrap ngu hkrap ngoi nsen, anhte a myit pri hpe n mu ya i ngu ga san san na zawn nga, rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a masing hpe anhte ni gaw chye na hkawn hkrang na matu mung ra ahkyak nga ai. Kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Anhte langai hkrai hpe e shadaw la na ngu ai chyum mungga hta tsun da ai Karai Kasang re ai. Karai Kasang a chyum mungga hta e shi a dinghpring ai hkra lata hte anhte hpe shadaw la na re nga na, ga sadi hte nan anhte hpe e n-gun jaw da nga ning le, anhte gaw Karai Kasang a man de n hkrit ai sha, anhte ni gaw sit shang ga. Dai majaw, hkum hkrit et nga tsun tawn da nga ai. Hkum hkrit et nga tsun tawn da hte maren, anhte gaw n hkrit ai sha sit shang na matu ra ahkyak nga ai re. Dai hta e, maga mi hku na anhte bai myit dat yu shaloi, 1 Hkawhkam Labau daw kaba 28 daw kaji 9 hta e, ya chyawm gaw, ngai sha e, ngai sha Shawlumon e, na nwa Karai Kasang hpe chye u, ngwipyaw ai myit hte tsawra ai kraw lawang hte shi hpe daw jau u. Yehowa gaw myit masin mahkra hpe sawk yu nna, myit mamyit lam mahkra hpe chye ya nga ai. Nang shi hpe tam yang mu na wu ai, shi hpe kau da yang, nang hpe tut nawng kau da na ra ai. Da, ndai Chyum daw gaw Dawi hkawhkam Shawlumon hpe e tsun ai, kasha hpe sharin achyin ai. Na nwa Karai Kasang hpe mung chye u, na myit kraw lawang mahkra hta myit mamyit mahkra hpe Yehowa Karai Kasang gaw chye ya nga ai. Nang shi hpe e daw jau ai lam hta e myit masin kraw lawang mahkra tsawra myit hte daw jau u, tsun tawn da nga ai. Karai Kasang a man de daw jau sit shang ai ahkying ten ni hta, ahpa atang sha n mai ai, bungli hku na sha n mai ai, kaja wa myit masin kraw lawang kaw na me e tsawra ai myit hte nan daw jau ai lam galaw ra na re ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte a myit mamyit mahkra hpe sawk yu nga ai re. Dai ning 2023 hta e anhte ni lahkam ningnan htawt sa wa shaloi, lai sai 2022 hta e anhte ni Karai Kasang a man de sit shang ai daw jau ai lam, anhte a gara hku daw jau sa wa ai ngu hpe bai myit na, dai ning gaw grau nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hta hkawm let, Karai Kasang a man hte myit masin kraw lawang mahkra hte dai tsawra myit hte e daw jau na matu, anhte ni shakut ga. Shawlumon hpe e kawa sharin da hte maren, Karai Kasang hpe chye ai rai yang, tatut hkrang shapraw ai lam hta mung, Karai Kasang sharawng awng ai ni tai na re ai. Dai majaw, ndai kaw e matut na bai tsun ai gaw, shi hpe kau da yang, nang hpe tut nawng kau da na ra ai, da. Yehowa Karai Kasang gaw anhte a lata hpe jum da nga ai lam hpe anhte ni bai myit dat yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi a dinghpring ai hkra lata hte anhte hpe jum da let, anhte hpe woi dun sa nga ai, anhte hpe e shaning ningnan ngu de woi lakawn sa wa nga ai ahkying ten ni hta, anhte ni n nap hpre di kau ga. Anhte a myit masin hte, anhte a dinghta myit ni hte e Yehowa jum tek tawn da ai dinghpring ai lata hpe e hkum ahpre kau, hkum shadi kau. Karai Kasang hpe nang shingdu tawn ai rai yang, Karai Kasang tut nawng kau da na ra ai lam ndai gaw tsun tawn da nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam 2023 ngu ai shaning hte e galai, anhte a myit masin hpe galai shai sa wa ahkying hta, Yehowa Karai Kasang hte rau, Yehowa Karai Kasang a dinghpring ai hkra lata anhte hpe shadaw la na nga tsun da ai hte maren, kaja wa Karai Kasang kaw e n-gun la nna me anhte gaw dai Yehowa Karai Kasang jum tek tawn da ai hkra lata hte anhte hpe shadaw hkam lu hkra, anhte gaw Karai Kasang hpang de sit shang ra na re ai. Anhte a myit masin hta e hkrit tsang ai lam n nga ai sha, Karai Kasang hpang de e anhte ni gaw sit shang ra na rai nga ai. Ndai gaw e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam a myit dat yu shaloi gaw, anhte langai hkrai dinghkrai a lam ni hpe bai myit nna, Karai Kasang man de e ga san law law hte san na zawn nga, Karai Kasang a man de e sit shang ai ahkying ten ni hta, Israela amyu masha ni zawn e je lale nna me e hkawm mat na zawn mung nga, rai timung, shanhte ni Israela amyu masha ni gaw myit malai majing hte Karai Kasang man de bai wa ai, Karai Kasang bai sharin shaga, anhte shinggyim masha ni ngu gaw, galoi mung sharin achyin ai lam, sharin shaga ai lam, shadum sharin ai lam, lam madun ai lam hpe e hkam la ra ni rai ga ai hte maren, gaja wa anhte a Karai Kasang anhte hpe e matsun madun da ai chyum mungga hta e, anhte gaw lakap nna chyum mungga sharin achyin ai lam, anhte hpe myi shating ya lam hpe anhte ni gaw hkrum ra nga ai re ai. Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, Esaia daw kaba 41 daw kaji 10 kaw tsun da ai hte maren, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a man de n hkrit ai sha, Karai Kasang a man de sit shang na, gaja wa anhte a myit masin hta, Yehowa Karai Kasang gaw nye a Karai Kasang re ai. Ngai galau ai ahkying ten ni hta e ngai hpe shi a dinghpring ai hkra lata hte shadaw la na re, ngu hpe kamhpa manoi manat let, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe, anhte a lagaw lahkam ningnan hpe lahkam ga, yak hkak jam jau ai lam lapran du pru wa ai rai jip pyi naw gaw, Karai Kasang a dinghpring ai hkra lata hpe lashum lanoi let, anhte a mayak mahkak mahkra lapran hta e anhte a asak hkrung lam hpe gawgap sa wa ga, Yehowa Karai Kasang gaw anhte a lata hpe jum tawn da nga ai, ngu hpe e kamsham let anhte ni gaw asak hkrung hkawm sa ga, anhte hku na ahpre di kau ni n tai ga, 2023 ngu ai shaning ningnan hta e Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe e shawng ningshawng tawn na, anhte a myit mang lam, anhte a myit shingran da lam ni mahkra hpe e Yehowa Karai Kasang a man de hpaw tsun nna, Yehowa Karai Kasang hpe e tsun dan nna me e, anhte a yup mang shingran mahkra hpe anhte ni gaw gawgap lu hkra anhte ni shakut sa wa ga, dai Madu hpe kamsham ai makam hta e anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe e, Karai Kasang hpe e kamsham let, Karai Kasang hpe galoi mung n kau da ai sha, anhte ni Karai Kasang hpe manoi manat let anhte ni asak hkrung hkawm sa rai yang, Karai Kasang mung anhte hte rau rai na me e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe e, chyeju ningnan ni hte e, asak hkrung lam ningnan ni hpe e, gawgap la lu la na re ngu na me e, mungga hte ndaram mi n-gun atsam jawm la lam rai sai law, yawng hkra hte ngwipyaw hkam ja chyeju hkam la lu ga law.